Kwezi wananya watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla ya raredja ndjia harumwa ye maudhu yahatru, e pvale wandru waka harumwa, wandru wakaufanya e sinema inu apvasa, wakawishiliye masakala yanu apvasa. Yala nde maulida ya Moroni, yala nde maulida. Sha mndru hama ndo yi, enge pvanu wandru waka mawatwaniya, wandru ngwandzo mtrume, wandru ngwaro Mnyezi Mungu, wadjwamba ziya. Hau mndru yabedje mze, pvanu ngapvo wamba ola Said Mohamed Cheikh, ngapvo wamba ola mze Mwikoni yamba ukana, nezi hupare bo Barzanji, nezi hupare bo Barzanji, bo hadja watsu baki Mbeni, au wabaki Mvuni, au wabaki Moroni, au Mitsamihuli, au Fumbuni. Sha waka udjuwa wende ntsudjuwa ulada hupvi. Tsi ndo wa filme o, wa filme o ngwa dingoni, ngwa filme o malingo. Pvanu mwono. E wandzo yaongoze kayire, wandzo yaongoziwa raha naye. E uongozi wakati uda tsa yaishiya izo yandzo yambilwa. Wala piya wamba ngwandro waswifu mtrume, tsi bure mo ndopvi. Shammas, Abubakar Shammas rahmatullahi alayhi, yamba ukana, mahaba tsi gudugudu, na hunu mwe haba sallallahu, walo wendji watsolinda sallallahu alayhi, watsina udjoka pvanu kapvatsi ta ndrongo. Pvanu mwa waka wendo maswifu mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, na mswaliye mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wonge, miongoni mwe miswiba yaridjiliya, ndapvo mdji mtukufu wa Mbeni, ulo na mndru dja Moroni, ulo na mndru dja Shamasi, ulo ne maulama, we madoktori, na wanu wontsi piya, Mnyezi Mungu atsodjariwe shele baya lahu, o wandru wako, la ilaha huna wa la ilaha huna. Nga Mnyezi Mungu narinike nafasi za upveza ritrawe Facebook, ngasina mafundi watru tsa wanu pvanu. Ele bia la qari u maulana. Limne wanu nde mafundi wabidi wandje pvanu wambe izo wasoma. Au ka pvanu ndrongo wa ndrongo bidi ndraru. Rongo wa ha ilimu. Rongo wa ha undudu hazi wambe izo waone maha waenshi piya. Rongo wa ha experience ya izo wa. Sha ngotsona mna mndru fumu wa basa tandja Facebook. Na mribuliye mbanu kuyindru adji pvanu ndo rongo warita o Facebook inu. Mtsodja tsamba tsika Facebook ndami na mdopvi, na mdopvi, na mdopvi. Ndami na djini bahari, na shetwani, na gawa, na dopvi. Ba pvanu inu ika ulazimu, mtriyo wandru wekaya ngwaona maarifa wende wasoma, ngwamba wizo wasoma. Lelo Moroni wende asome anturi ya maulida inu, hayina mkomori udjo ishiliya, ba, ngudjo nambe ana na tunde maulida yanu ba mwandzo ndje ndo yasoma. Na yatunde ndjo udo yasoma hama nde bwana woyi namna inu. Hayina mndru yatsukandze maulida ifo yayandze ya sibabu nde bwana woyi. Emndru adji bisi bisi li djabali, yali, sasa, kutsudjuwa hata ngwandzo wabedje, kapvadjaka fundi pvala, kapvadjaka mbaba pvala, kapvadjaka mnaidjana pvala, yamba, kwe kutsuona ndo kantsi. Kudja paro nda shioni, ama mdopvi wala kutsudja usome Kul a'udhu birabbin nasi, e kudja paro ishiliya radio, e kudja paro somewa maulida, e kudja paro ona télé, e kudja paro sobira mbaba nwa ishiya mndru yamba, الجنة ونعيمها حسنة لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه mndru. Sha pvo kweli wandru wakantsi, Allah, Allah. Pvala randzo mani tsuka bidambi, na yona mwetse, au mzime micro. Au mzime micro. Yale ndo amba ngwandzo mtrume. Kapvadjaka fundi pvala harumwa hafla ila kamili. Kapvadjaka mndru pvala yamba ukana, e pvanu wo udjuwa usoma, ukodja paro usoma. Enda imeke ngapvandzo pvahizwa djimbo usuware djo uheze, ba wewe tsi mndru wa maulida wewe. Sha wandru katsushindo pvanu hata lelo katsushindo dju, ema, ewe ula mdjinda upvi. Ewe ula ndopvi bwana ola. Izo nde zinu ngorandzo rizidjuwe. Ewe ula mdjinda upvi, ola ndopvi bwana ola, ola ndopvi wamnika. Eza imba rungo na ikubali nde yaka ufilme, pvo ya redjo dingoni ya nde yaka ufilme, e malingo. Ngarambao ba ngapvo wana ndrongo vite fait wa muhimu yaka utsongeza dje rifanye direct inu pvanu. Kwezi watukufu. Ngapvo kalima la shizungu sha mi ntsuhumbuwa wandru. Ngapvo kalima la shizungu ukana, heni mndru ya zingara, ule ile chien méchant. Ba hiyo tso mtadjara. E mwananyasi nkarobwe harongowa. Hazamba ukana hayina mndru yalela inyama shi, sho tso mtadjara. Na mremele iko yotsi émergence tsiyo. Almadi yapvo na muhime ba ngamdjo dja mndru amba heni. Ashe, si ngarindo émergence 2030 nde émergence, 2030 émergence, na mrengele djimbo ilo mdo heza. Ka 2030 nde émergence. Rane dja fanye direct inu, mengoni mwa mswiba urihundrao, ndo wandru waendesiwao ni wandru. Ndo wandru waendesiwao na pvo ngwadjo kana zinu ngezidjo unikwese, zinu ngezidjo unidhuru, sha ngamfanyo no ula yaone uka ntsukoza na pvanu ngamkozo. Hama mkaba wapvo yalo mwade. Mndru ulo mwade yo kantsi lopitali, repose. La malalao. Enda vacances. Eba ninyi udju, ema président duniani piya wo urenga congé. Badi mkabwabwa. Wo ba inge hamba lalo lopitali, mi ngamina nvu ya utromweze siro mwene zende, ngamwendo. Ba mi ngami mnono. Ngamwendo ba mimi ntsina problème. Ngamwendo ba mimi ngami djao. Na pvala pvo yalo mnono kutsudjuwa izo yandzo yambe, kutsudjuwa izo yandzo yafanye. Amna menye djumwa yanda hopvini ba inge ntsushi na mtotse siro mwiso yapvo na mundike badala udjo ntramvu yapvo nende na menye djumwa ya ilo Maluzini. Ngamandzo nende na menye djumwa ilo Fumbuni. Amandzo nende harumwa le dala ulanda hopvini, amandzo nile nuwa dubiye yapvo. Iyo nde namna liyo. Ema président wendji, eke mndru asimbuha ngena akili na tartibu, udjo urenga repos. Amna pvo mwemba pviba. Ntsofikiri ze problème zahe ntsi inu hata. Ntsofikiri ze problème zahe ntsi inu hata. Sha Asumani mkababa uwo katsuzifikiri. Mahala walo djumwa nda hopvi. Mwalimu, enda ranganye djumwa ya, enda hopvini lo bawa wondo swali djumwa pvo ngwadjo amba, اللهم عليك بالظالمين, enda iranganye watsidjoka mndru atowa kunutu yapvo. Lelo ngapvo mahami ngapvo djumwa nandzo na iranganye. Enda pvumwe pvo ulo mwade mndru wahu. Enda lale upvumwe ba mndru ulo mwade yo ukantsi. Harepoze bo Asumani, bo Asuma. Asumani mkwabo, enda pvumwe ba mndru ulo mwade yo uka lapitali. Mndru ulo mwade utsamba dala ohali. Mndru ulo mwade yo urepoze. Enda congé. Enda lale upvumwe. Tsamba pvanu wende wendji upvumwe, upvumwe urentsi. Paka mpaka yani, hayina djumwa ifoni sise msendje. Ama buzi ya tubo, abora nidje mdjini yapvo niranganye djumwa, nitabaze nidje niswalize yapvo nambe izo za lazimu, neza tsu lazimu, ni useze mbingu. Ange yapvasa bo wa Komori. Nge yapvasa, hayina mdazila na paro zamba ya Miswiri. Yamba, eba no hanyu dahu. Watru hamba Kherbetli. Dahu Kherbetli. Uwo acteur ya film Miswiri. Iyo dahu bi yo Kherbetli. Yo dahula. Ndaparo shele amba kartu samra ridjuwe na si kartu samra djuwe. Basi Komori apvasa inu. Kapvatsi udjo enda yaone mndru, kapvatsi udjo enda Tanganyika, kapvatsi udjo enda mashuhulini. Na mdili majeviye be majeviye ngwadja wadjuwa mdjuseni wambe wawadjire magari, ha? Wambalieni mdru hende. Pvanu ze kofia zinu zadja za te problème. Apvo, namwone, ha? Zinu kofia za hazi. Zinu kofia za hazi. Za ziwi mengo. Tsuzitsaha. Owazade ngwakazawe mbapvi za plaque d'or. Pvo mndru yatso ushindo hule dhahabu. Au pvo mndru yatso handza. Mimi, e kofia niko uyandza, zinu nde za hazi. Mi handza wana kofia wanu, beshe itswa sho udjisi ya lezi, mimi Fahari. Wandru wana kofia niko djiwa nao. Owandru walo ne mapesa katwari na wao, wo ukazi wana kofia wanu. Eka kamtsina haja ni wanadamu wapvula wezitswa. Hata pvangu ntsina haja neze kofia za hazi zinu. Ntsina haja neze kofia za hazi za nyumeni za ziwi 20 na ziwi 30 na ziwi 40. Amdjo kaza wana kofia ndjuka handza. Mi amdjo kaza zinu za zihari. Ntsutsaha kofia Komori mimi. Amkazo zinu apvasa. Riwone, owandru wadjuka udja wambe kana ringwazia wandru. Ntsutsaha kofia Komori. Apvasa mtsaha kofia Dar es Salaam niwone udjuka udja yanseza. Eke ngamwandzo wandru wakaze ze kofia zali. Ngamwandzo mndru akaze kofia za shikomori za ziwi 40. Ngena mhweze ze salaire. Ngena mcréer ze emploi. Ngena mfanye ndrongo zindza wankili. Ba mndru udjo lipvwa ziwi 40. Hende hule kofia ziwi 40. Apvo ngufirwa, hau nguhibo, hau ilo daba, hau ntsudjuwa mapesa ngu ya hundro daho. Sha kuna ulipvwa mshahara wa ziwi 20, wende wahule kofia ziwi 40. E apvo mwezi uwo, owana kwana usoma, kutsembe. Amade mndru pvoko kutsina ndrazi. Mwandzo, wo uka Fumbuni. Hau wo uka Hambu, hau wo uka Bambao, hau wo uka Itsandra, hau Mitsamihuli. Sha ngwandzo mwana haho yasome Moroni. Na pvo kutsina nawili, kutsina écolage. Apvo nende, ende wadjiri nyumba, yabaki iho, yado huza, hata omwezi wa tsumi, yadje yakedjo wandru yado amba kana, eni utsodjo nilipviye idi, eni utsodjo nilipviya djau. Na mkela ti mkomori mndru yafanye pvazi zanu yadjo ushinda. Mndru nafanye pvazi zanu yadjo ushinda. Ntsina ukaza kofia Komori bari wanu wadjuka uzia wandru. Amdjo kaza kofia mtsele, au nikaze tsidji. Ayina porto ya kofia ndjo kandza nikaze niwone. Parce que inu nde mani ya wakomori. Mdjona haya. Mdjona haya. Wallahi billahi nde mna kofia niko mwandza. Wandru wana kofia niko wandza mimi, Fahari. Wallahi l'adhim. Utsi alezi ukaze mna kofia, sha we bahati, mdzadze wangu yamba, enda pvweshe kombe shatsha isho ushilatse. She mna itswa, nge alezi, kudja samize ya mde ila ronda rigere kofia ukaze udodji, kausa ukana mi nde nakaza kofia djau djau, mimi nde nakaza kofia hazi, mi nde djau djau, udodji siza, ntsutsaha kofia hazi, mimi mapvasa, ntsutsaha kofia hazi, ngamandzo, n'importe ndjo kandza nikaze. Ke ngamandzo wandru wakaze ze kofia zali, na mheze emishahara, na mcréer ze emploi, wandru wafanye hazi ne mndru adjuliye ze kofia. Baba ngamtru wandru ma problème. Ngamtru wa Komori ma problème. Ngelelo. Yo tsi nde maudhui muhimu sha ntsu kandza nambe ya ukana, ka wandru wadungo kacha. O wazade wendji, e dhahabu yanu magarando, intsi dhahabu. Yapvo wazade ngwadjo nda dono nde magarando ti, halafu wanaume utsika ze kofia iyo. Eka mtsuona ula ba ukari wandjio madukani ngwatoao ze kofia zinu. Ngwatoao ze kofia. O walo ne mapesa ngwakazo kofia 5 euros. O watsona ngwandzo wambe, djao. Ngebidi yo wandru wa ile, e différence ilo pvanu hindri, eke tsi nde kiburi kana tsika ze kofia djao yangu inu ikasini yani, inu ikalegeni, inu ikadjao. Haina kofia mtru ukaza, bora ukaze pvanu ngonda hafuta udo henda. Eyo, ekira tishuka ukapvo hindri. Awe ya ere wa uhandopvi, ya kadja ere uhandopvi. Apiya, kofia, kofia. Kofia, kofia. Basi eka randzi nde namna iyo. No ili ntswenda contre hanyu, ntsina ukaza kofia hazi, ntsina ukaza zi kofia za hazi. Kamdru kaza kofia mtsele niwone, udjo kamba tsi djao. Amdjo kaza kofia ba inge ya Shinwa, ba inge ya Pays-Bas. Au tsi dji kofia landa hupvi. Ezo ni za nvu, pvanu, anyi kamdjuwa fasira liberté, kamtsudjuwa. Apvasa mdjo ndo kaza zinu, rione, udjo ka udja yambe madja. Au hata ndike kanikaza kofia, pvo nifanye dja. Eni nyi pvo mkababwa ya tsungo urengeze djuba za hanyu eziro, ema baroko. Pvanu ngapvo mndru ubidi yatrende ya zilwa daye. Hauka entsi yahatru idjuha na mila. Entsi yahatru idjuha na sheo. Eze djuba, eze djoho, eze dagila na izo zontsi pia. Eza bari mtso udjuha bo notabilité mwenda mwamziya, mwamba ziya bo, ba inu mndru katsina droit ya ukaza paka mndru ya pema ele nele feleke. Sha kamtsina baroko ya ukana mziya, sha kamtsiko mndru mwaono wandru watsona mbandra si, utsikaza. E mndru ulipva zwi hukume ngamwandzo yakaze kofia zwi mengo mine, no ngwandzo ba kofia hazi, ngudjo tsamba kofia kaze. Ngudjo tsamba kofia ya kofia kaze, basi, eka nde comportement ya uka ngamdjo malukani. Mziye mndru yandzo yahuze mba iza kofia, yatsudjo shinda. Ngena mretsi pvata udjo ufanye ada, haumbuliye wafanye djazali, epvo ni mndru kutsofanye zwi yandzao. Waka ma président wendji yao. Haina mndru ngustehi, haina mndru ngustehi. Embapvi ya hayi bora mndru yatsende contre izo Mwenyezi Mungu yali amrisha. Ndatso ulaba, ba uwo ulaba, eni mndru udjo ka ngulipvwa zwi mengo mine, enda ule kofia zwi mengo mine. Nge yapvo wana, nge zena wili, nge mba indrwa hula, ngo mwenje, nge madji, eizo nge udjo ka uzi mndru ndaho. Ilo suala ni uzisa, opvo wandzo ukaze kofia ndjema, entswaidi. Nge yapvo ikofia ilo, entswaidi, ulipvwa zwi 20. Nge yapvo ikofia zwi mengo miraru yo ngo ikazo dje. Ama ndo mndru yaneleze kofia zwi mengo miraru ngo ikazo dje na ulipvwa zwi 20. Ngawe na mdrumshe, ngawe na wana, ngawe na wili, ngapvo shahula, ngapvo madji, ngapvo mwenje, ngapvo zizo ntsi pia. Ama ndo nambiye mapesa yo mahala udjo ka uyahundra ukaze kofia za nyontsi pia. Namwambiye wanawashe wasunya uze kofia. Ukana mwende mwambiye Azali yaheze mishahara, bo wandru kwatsu ule ze kofia be mna riali nge mshashi, wende wahule zindrwadji, au mpuwe zike rahisi, wandru kwana uhula zinu, wadjo hule za hanyu. Sha eka bora mndru yatsatsaze pale, apvo yatsatsaze ze mvi. Apvo mndru kudjo kaza ina mba kofia yadjo ka ukaza. Apvo nge yapvo. Djaparo kana djani, sha pvasa ngamkazo bora bwari wandru wa force wao rione. Yone, udjo ka uhagera dino, udjo ka uho mbinguni, ba hakaza kofia ya tsidjia na hupvini. Za bari mndru atso udjuwe mba place yahahe yabaki. Izo tsi za muhimu, izo tsena. Sha ntsu kandza niwonese, ya uka, ya djala hatru si wa Komori, ndo wandza mndru yafanya ndrongo yatsodjo ka uzishinda, aweze ntsida zahe zitso permettre. Sha ula fanya djangu ngamandzo nifanya mada ila. Ula pva gauni la zihwi mengo mitsanu ngamandzo nipvae gauni la 500 euros. Ula pveha mlazo afanya djau hatowa mahari ya kadha, pvangu mi ngamandzo nitowe kadha. Kutsudjuwa wala ndo pvia mnika, kutsudjuwa wala ngwa wangapvo hao, kutsudjuwa wala ngufanyao hazi nda hupvi, kutsudjuwa wala. Izo ngapvo wandru watsu wandza waelewe. Sha ritsorohorwa basi ridjihobo we mabanda ya mama, ndapvo Faruku na Baduru, wadjo ya Facebook wambe Azali nge mwade, na mtoze tsiro muzine dena wone zo kantsi mwade mimi tami, tsiswali za lelo. Iva iwala, na mundre mi mba dulpika. Iyo hata majori. Ndudjo urusiwa pvala hata mbe ndare mes, ndamkadhabo, ba yinge djo résister yapvo. Tiya magique yapvo uziye ze ndroso. Wende pvala ndo wanisa, wala afu oredjei, ukati, udo, uke kulala wasiwa. Uke kulala wasiwa ha ndroso. Haizo watukufu. Ngarendja harumwa maudhui muhimu. Ngamandzo ze kofia, eza eka mdjuwe mbala ziuziwa usheleke ngamandzo bari wandru wazilwa Komori, ya. Wandzo nati, ba, kapvatsi kofia za hazi, wala kofia za hazi, ni kapvatsi, kapvatsi kofia za hazi tsena. Andru ritowa marengoni, eka rikaza kofia za hazi. Ba, tsena range mna ikombe sha iri ndo kaza. Zio ne udjo kamba tsidja. Haizo watukufu, ngarendeleao harumwa ezi yadjiri Komori. Rizamba usiku wa djana, eza uso wana mamera, no wana mapréfet, no wana mazefu, walo midjini. Eza ho wana mamera, no wana mapréfet, no wana mazefu walo midjini, Pvwatso mndru wambo ukana eba ne mera hangu, e budget nda ipvinikiwa hwaka pvanu inu décentralisation. Inu ngaridjikaya uri fanye ze ndrongoo zahe, ile bavu. Ngapvo le bavu ngamlifanyo, eka mdjomba ndopvi hangu ha Farantsa, hadja ngupvo maele, apvo nde ndjo fanye le bavu. Sha wewe ndo ngodjo renge ze mali zaho, mdjini ze facture na izo piya wande za ubwa Azali daona habari. Nde zimpare ni bwa Komori. Apvasa, haina udjo ufana utsodji wana wandru hao, e udjo ka ulola na tsuko. Hau mndru yarenge ze ralishiwi yadjo enda tuze, ya ulemba indru yale, yabe ngu yalipve na witi. Wakati wa udjuha mwambe tsi dja usa udja. Apvo ngwadjo dja walo mnikani heto. Eba nganyi Hamada si wasitse. Ok, tsi nda nyi wanyitse. Wakati wandru waka urengeza za bari mwatsu rongeza Hamada wananyanyi, bwenza shonga. Ema wakati wandru waka uwaze lapitali za bari mwatsu wa Hamada wo. Wakati ze ntsi zaka utwa ze pare za bari mwatsu ze pare Hamada wo. Eza bari wakati wandru waka uwaze likoli mwatsu waze likoli Hamada wo. Eza bari wandru walone mahakama mwatsu kana mahakama Hamada wo. Eza bari ntsi zilona mwenje mtsona mwenje Hamada wo. Eza bari wandru walona madji mtsona madji Hamada wo. Sha lelo ze facture ngezi heyao, kari heza Hamada si. Wandru wa corona idja, pvana tana si pvatsu romwa ni corona. Ngamwona wandru wendza shonga, warumwa wandru wendza shonga. Halafu, owadjo udaza lelo, ndeza he mwana Maswabahu wa Sumani wa Marseille, na idjana Rashidi, yala harumwa mdji mtukufu wa Mnungu, yamba mndru atsilile zinu mwambidwa, apvo raha. Enge hadi kubali yatsu amba, he Mnyezi Mngu e. He Mnyezi Mngu e, djaanliya Azali yapviye. Wakomori walamuhe. Mnyezi Mngu nadjaanliye Azali yarudi yaendjeze utubiso Wakomori no ili walamuhe, ba zindri zo raka uwambiya zo ngasina maha miraru, kapvatsi ukubali asipareni. Yapvo ngamdjo ishiye mataksimani, ebo mze ndambiya wala pvamdjo nika mna riali, pvamdjo nika mna 20 000 no waziye, mtsifanye madamanya. Wala ini mndru yambo kana, nariziye, si rikubali, rifanye dja wala wenda waka urume swada wanu wadzadze hawo, wahe kozepu, waka ulapviziwa ni ola, la fudjari djile vilila. Ngamwonao? Ah, sisi ngarudiyo rende, ba inu nde hazi. Basi yapvo emataksimani wotso rudi wende wahulwa hazi wizili tsena. Wake kwasi kino kana. Epvanu wa mwabali ya wanda, wa udu wadzadze hanyu, wa udu wababa hanyu. Wa wala wa déplacer wende mo lopitali, wala wa déplacer wende ulemba hindru mdjemle. Apvo nge Ewakomori kamdjuha mwasopari ni mwadjitapiliya. Hauna mlinde malaba ya diaspora, ba ngwadjo udja apvo, wadje wa régler situation piya. Wa ngwadjo udja apvo. Ngapvo mndru yanambiya ukana ima udjo wene Azali ngudjo hukumu Sambi yende yamtrepvirize o wakati pvoko, ndeze mashuhuli ziliyo, o Wakomori wadjo wafili hane maele nele feleke, wakati la Azali ngudjo walala pvala ya wapvira ntsongoni pvala, yende ya hukumu, ami ya mwenda harumwa sero d'honneur, ami ya ntsoda harumwa madamanyu, mi ndjaka udjo harumwa madamanyu, mi tsika udjo harumwa shuhuli yahangu, mndru atsadja amenye shuhuli yahangu, iyo nde namna Wakomori wadjo ka urumilwa, eka wananyangu wandzo waulwa wafe, wo uangalie wakati, wanu wafili hana maele na feleke ngono, walangwa madjilisini, pvatsina zika tsankati zilange zendo hula, ezi ambisi zilange zendo hula, engapvo fanyo mseto yapvo wakati udjo amba noko. Na mlinde malaba ya diaspora ba ngwadjo udja wadje wamliseni, wamnoseni, wamvazeni, wado wadjire magari. Halafu na mtsoda za nyinyi mke yapvo. Na mtsoda za mtsibudje, ha? Ba nganyina madji. Telele. Nganyina mwenje. Telele. Shahula ngisho telele. Mahakama ngayo telele. Msomo telele. Ze pare ze autoroute. Ngamsa upare ni mmenye émergence wa Komori. Na mlale pvanu mdruwe, mdru atsikira twashonga mdru amenye. Amona oze ntsi iyo namna ilo ndro yapvo. Haina yasoma kutsohundra hazi. Haina yafanya hazi ngulipvwa le 25. Entsi nde namna entsi iliyo. Na mbuliye fahari mdjufumu wo. Emna mlozi mwi Ikoni na Mitsamihuli yake pvanu adora uwanele kiyo. Na mbuliye fahari mdjufumu wo be ntsi hanyu iyo. Haina ndrongo ngizo. Pepe, impeccable. Nganyina msomo ngo mwema. E amani ngiyo ndjema. Ele dima, o ulozi, piya ngizo ndjema. Mdru atsikubali atwashonga hadja hamenye ezi ya bwana raisi. Na haina mbaba. Udjo udja ukaza lingudju. Kadja djuha yarenge djuba ya pvaya. Enda ya pvahuwe raisi ya ritine madji no mwenje no msomo no unono neze pare neze likoli neze vatlateri neze hazi. O wana walipvwao, ze retraite mlipvwao, za endjeziwa piya. Ha? Essence tsiyo ya pvuha hata nyinyi wontsi piya mwenyeshi yo ndro. Mtsikiri fahari dja mtrani shonga ba unde mapitsi madi wahe ntsi inu. Na mbaki yapvo mtsibudje. E udjo kamwade, haina docteur, e ma docteur waka Farantsa piya. Waka Lakimone, waka, unu piya wadja ngwa El Maarouf wapvasa. Na mwende nulo mwade no do lapitali. Mtsuwa mine kewa ngapvo mdru ulo mwade yadjoka ngo do lapitali El Maarouf, yake kapara le shahada ya usu ya uka, unisamiya. Ba ngapvo do mdru ani Israeli yaliyo. Israeli nge apvo ngamwendo na mwone ntsudjuwa ngudjo nirabiha, ntsudjuwa ngudjo nibuliya nende. Wo, zinda zila kofia. Zontsi piya. Ndolo ngarifanyao ila, wala ndo wambwa hindri, wala wandza shonga dungo pvaye ze pyjama udja uzungusa no tese nshenga. Mndru ufanya ndrongo yadjiaminiyo. Mndru ufanya ndrongo yaziaminiyo. Sa mndru kadufanya ndrongo udo endesiwa hama robot. Haizo watukufu, tsika udja pvanu ndje nimwambiyani ya ukana, na mndru atsikira hatru shonga hadjuha ende amba ngufanyo madamanyo bo Wakomori. Na nyi ngammonao, emisomo yahanyu ngiyo mema. Ha? O unono, ze lapitali ngizo ntelele. Heni mwana enda pvondze enda asoma kutsohundra hazi. Ha? Eni alima nguvuno ndro. Ha? Kapvatsi hata mndru Mkomori wandzo ende yafanye hazi pvondze, hauka eze ndrongo piya ngizo ndjema. Eze ndrongo ngizo ndjema Komori, mndru atsikira sipareni yafanya madamanyo. Mndru atsikira, eke mvumbwe za ekofiya iyo mitso zilatsa, reza hazi, razinu, mitso zilatsa, nirenge wana kofiya niko wandza, apva wasa imba sikawatsu djo ntaidini. Ede mna kofiya niko mwandza, wallahi billahi. Sha wali miswari ya mdzadze hangu ba, hetwa ba ukana tsirenge mna bakula cha itikaza. Woyi, emna hitswa ya, inge wa eli, marabu mwandzani wangu, usiku nenda na pweza nyile piya mba. Ufa. Pvanu, ohanyu wadjuka ule mna hitswa hole, ule la mna wa mtsuna hata wafanya maku. Basi ngamwambiya Wakomori ya ukana, Fakhari hamba ukana henye na mna le shetwani pvatsi ke mndru djo fikiri ndrongo za grève. Na mbaki be ntsi iyo ngiyo ndjema, ze lapitali tsamba ngi zirengeziwa piya. Emadoktori waka Ulaya pvanu no waka Angleterre na Allemagne wadja ngwa waya wongo wangaliya wandru. Kapvatsi mndru pashiyo tsena. Azali isa arengeze ntsi wabaki maha mine basi. Wabaki maha mine mitsanu, ngedjo urende hama Qatar, ngedjo urende hama ndo États-Unis, ha? Mndru atsi bouger pvanu ngambouger ono mwono uka eze parti zo piya sa ngizo ndjema. Eze lapitali ngizo ndjema. Eze likoli piya zisa ziwaha wanu ngwasomao, eze université zibulwa iyo piya. Nge pvanu mndru ngudjo kubaliya, essence itsiyo ipvuha. Apvasa muna dzale malaho yatsi ndje mndru hasibabu, haina mndru dahuru ritili za gashi zidja ze station ngizo vide. Hasibabu haina mndru mafura ngayi rahisi. Epvanu indo pvyandzo ya mswalitini, mwende mwa bouger, harumwa mna ntsi mwe mama nduwo. Na mdaze mlale bo Wakomori. Wo mndru mwendza shonge mndru djo djuwa pvanu amba ngwandzo afanye manifestation, na mdaze mlale. Na mdaze mlale bata. O wandru walo hunu piya ngwandzo wadjeza wadje wado fanye zi hazi iyo, barambwa iyo mishahara ngiyo hadju. Haina ulo mwade, apvasa inu ni mndru ngena carte za Vitale, yeni ulo mwade Komori apvasa ngapvo carte Vitale. Ha? Haina yasoma ngutsohundra hazi, hamboshelwa direct, zila zambwa ni mufti wa Azali. Hata ngamtsaho wandru hazi pvondze. Nge pvanu ngamdjo mse pvo ntsi kweli mdje mtwa shonga ni mndru mndru amanga mdjo mfanye madamanyo mazofera. Na mndru beze autorité tsizo mwendje tsongo hotelele. Mwenyezi Mungu natsorisitiri usiku wa maudu, e juge wahe, ndopvi, e avocat wahe, emeni ya maudu yatsende hende haundu wadza ha madji haripvatsa pvo. Wao kwapvadjaka mndru, yabidi yauniho mwendje kadjadja, o mwendje uka mshashi, waka vartaza, kwadjadjuwa warirongoza, wewe ndo wadangusi ya mvio ndo Wakomori, na mtru mwene mwalale, ni mre daregeza kumi ya hala yale yende zahe. Kakaritsina mndru yadjo amba izo ndapvo wongo mbo ndapvo mdjomba u. O wadjo dja waridailiye kapvatsi ya hadja. E wadjo dja waridailiye kapvatsi ya hadja. Apvo nge nambuliye Fahari mdjufumua, yake pvanu yadora uwa, be ntsi yahanyu, piya pvanu tseti zisa rifungu ngaridjao, ha? Risa rifungu ngaridjao Komori, ba alhamdulillah, Imamu Azali, na ila raka wazele djimbo Ikoni. Imamu Azali, e yaniko waneze hazi. Kapvatsi mndru msamiadi yarumwa entsi iyo yatrende ya Azali. E mndru yamba un jeune en emploi. O wana piya. Ngaritsaho wandru hazi wadjo wafanye zi hazi hata pvanu ngari ndo Bushini. Ngari bale o mairie nde Bushini nde ratsahe wandru hazi wadje na Maurice bo Wakomori, ha? Wadje wado fanye zi hazi ba zirishindi. Eba nde zo mobiro, eba nde mashirika, Azali yadja nayo. Karibu nde na Azali. Kapvatsi mwana yafa barini tsena randzi Azali hadja. Kapvana udja raisi mwema harumwa entsi inu hama Azali. Izo ngamina nimwambiyaoni. Amu mlapvi reke wadjo udja raisi mwema harumwa entsi iyo rana Azali. E mndru ya rassurer amani pvatso mndru uralwa hitswa tsena. Ndo wakati wa liswali he, arisule bwana mndru wa Mungu, ndo wakati wa ulawa mndru. Sha randzi yapvo. Kapvadja tria adabu motsi dju yapvo tsena. Hau, yende amani motsi. Apvo Azali ahundru 10 sur 10. Uadilifu ne mahakama. Azali ahundru 11 sur 10, ha? Washiliye noti yo harumwa uaminifu ne mahakama no uadilifu. Mbili. Izo tsi nde zo ndrongoo ziko tsungeza wandru wado. E ya raru. Ndo mwenje, ndi yatsongeze mashirika piya yadja Komori apvasa yadjaza. Pvatsu mndru urongwa ni joto ze clim Komori ze ventilateur ngizo hama. Yapvo. Namtuliliye. Bo mwenje nguwo ntelele. Hata pareni, hau mazambani piya, kapvatsi mndru udjo uwa mndru tsena ba, o mwenje usa usambaliya pvo ntsi dju piya. Eze likoli, apvahasi wa hwandru e mafundi, ngwalipvwao ndro, wanazioni, eze programu, eziyo, ne mabisi, yo mo likoli, hama ndo pvontsi. Kairo msomo wa Komori rano ono ulo hunu piya harumwa ze ntsi zinu. E madji, e badi ze dojo zasambaliya pvo ntsi dju. Pvanu ngwaona shonga, pvanu ngwawanyo ba wota piscine, na wandru wani hele, dale ze piscine. Na wandru wani hele ze piscine. E mndru kaunu ba madji, siyo ya hela ya hanwa rantsi. Sha kweli ya wandru wadjitokana, amina piscine tsiyo. Utsona wedzina na wagangi, ila wone ze nyumba za piscine, harumwa ntsi itsona madji ya hunwa. E misafara. E misafara. اللهم صل على النبي. Nge pvanu lelo kweli ngamwandzo mdje mtwashonga mdjuwe mfanye manifestation. Baki bo mwana Mwinyi Baraka, ndawe na Mamadu Baraka, na Baruani Baraka, na mbaki. Na mbaki Fahari ba nguvu fo pvanu hata yatowe Azali mdje mke maraisi ba pvanu, wakati mwaka udja duniani yandzihwa ukana, Mwinyi Baraka raisi, hau Mamadu Baraka raisi, hau Baruani, hau Sambi raisi. Wadunga pvanu piya rambwa djeri dorele kiyo basi, kiyo nde sha hatru raumbwa duniani, ha? Apvo ngena mbaki mzinga re riyali, reka randza, reka karidjandza nyi nde mdjo urume ntsi iyo. Kapvatsi mndru urume ntsi iyo, katsi nda nyinyi wararu. Na mbaki apvo. Inu ntsi ya, ntsudjuwa na nyi iparedje. Ikele koko la Madame Situra hada randze usiku dunia ya umbwa yatsofanya hazi pvanu hata kana ukana mna mwana mshe bani haye, au mwana she wahe yafanye hazi. Ngapvo mndru yambiya ndugu zangu ka, Fahari wola rika udjibu wanaye hata wana darasa wema, wa ntseso, tsola tsodja djandji siasa pvasa. Ngarisikitiyao swafi. Ngarisikitiyao swafi. Ola rika udjibiwa ze darasa zahe Fahari wola. Ola ka usomesa ndro Fahari wola wana darasa. Sha tsodja djite siasa. Na ze bo Fahari, urantsi, udo fasiri Kur'ani basi, urantsi. Haina motro udjo mparisa unu uri mfire, haina motro udjo mparisa uri muwe yafe, haina motro udjo mparisa uri mtowe hazina, haina motro udjo sewa uri mfunge, haina motro udjo litsa uri mfunge, urantsi, utsidjo amba izo. Ndo towa قال تعالى. Mnyezi Mngu hamba, إنا أعطيناك الكوثر, rihunika hama nde mndru amadjiwa al-Kawthar. فصل, ngiswali, لربك, yo mfomi waho, وانحر, urudi utsindze. Zedi zo rantsi ndo hamba, omoma u, ngamuwa wananyasi wahifa, no funga wandru, no wafira, no watorture, no hibiya wandru, no sisadzaha. Izo ndizo mwandzo ribaki pvanu rudjwamba, tsobaki hunu basi, ha? Apvo nge apvo ngamwambiyo wa Komori ukana Mnyezi Mngu nadjaaliye Assoumani Azali yarariye frein, ya accélérateur, ya mtahanini, ya msampanyeni. Mndru enda hemidu. Mnyezi Mngu nadjaaliye. Mkeka mkana na wili za wenda hemidu, ili mla mhweka ishule shidjoka mla mwani. Zinu tsimwambiyani ngami pvanu ngasina maha miraru. Zinu ngamtsomwambiyani izo ngasina maha miraru. Nge pvanu kweli ngamwandzo ndjeni baki harumwa darasa. قال ألم أقل لك, ezinu ndjahambia, إنك لن تستطيع معي, uka wewe kuna ushindo subiriya, معي صبرا. Ndo hambia namna iyo, sha nikeka namba, ولا تقتلوا النفس التي, mwamba mtsitowe roho, إلا بالحق. Paka we ya uwa nge bidi ya ulwawa. Eka we Isilamu, eka we mufti, eka we kadhi, eka we juge. لا تظلمون ولا تقربوا مال اليتيم. Ngapvo mndru yanipara pvanu yanambia ukana eze mali zahatru, zahe mwananyasi yahafa, ngapvo wandru waridigini, ngapvo wandru wahibiye mfu wahatru, hata mna riyali ranikiwa, remale ne reze ndrongo pia randzo, ngapvo wandru waridigini, ngamwona wa Komori, ngamwona wa Komori. Izo ketswandza mndru yazambe. Sha baki, udo fasiri basi. Leo ngarendo dairani ya Sheikh Abdul Kadiri, ya Badar Rifai, nde bia Shadhili. Basi, izo ndizo Wakomori wandzo wadwambilwa. Izo ndizo Wakomori wandzo wadwambilwa. Ngamdjuyo sujet indrwadji muhimu, baada namwambiyani ya ukana, eka ndami, Mnyezi Mngu nadjaaliye Assoumani Azali, na habari, na Msaidiye, na Belu, na Kiki, na Sufa Idjihadi, Mngu nadjaanliye waendjeze vitesse wamtahanini wo wa Komori. Eka isho nde shidjo mlamwani, Mnyezi Mngu nadjaanliye waendjeze zembi wamrendaoni, ili mlamuhe. Mdjuwe ukana hayi. Pvani nde émergence la magharibi hwao. Ayi, nyi ngamwandzo mdjo nde malaba, na nyi ngamdjo okeze ntsi piya, sababu de guerre. Apva wasa ni mwe kodjo nde intellectuel. Vous voyez la guerre Ukraine. Ngamwonao izo Putin yafanya, hata Farantsa essence iheya, hata ndahupvi ina ndini iheya. Iyo ndiyo wadjo dja umwambiya na apvasa, waye mako, ah, izo kweli. Hasha pvanu kweli guerre iyo. Ngamwonao à la télé. Sho wakati owandru wawaha ze likoli, neze lapitali, na izo piya. Kapvatsi yafanya mbano ngwetsoka yontsi. Ngepvo wadjuwa uka essence ngedjuka, emana watsutsaha panneau solaire hindri pvo. Oko izo rimwambiyani rantsi hale. Haina wakati msimwambiyani kana na wakati napvira Ruwasi. Wallahi napvira na balele gari, ngapvo Concorde, avion tsa ila kazwa pvala, basi obavuni, ogoshini, oni rohao aéroport. Basi ema panneau solaire yakaziwa, yazingiziwa yao. Epvanu pvo ritsona mba essence, rahelele wandru wandza shonge, mba gashi rilo ni yonge irimilwa mahala mndru adji. Nge pvanu mana ritsodja rahule mapano yanu pvanu pvo, emisafara he mwendza shonga wo yatsodja yahula bala mapano pvanu, renda rarenga tere, radjaza, pvo radjokani inde i alimenter orantsi. Wakati yo radjokana groupe électrogène, zindru adji za dépannage. Olopitali El Maarouf, ila ibidi ike mapano solaire spécial. Ula ibidi pvake stock ya oxygène. Ila ibidi pvake laboratoire ya eze qualité za eze damu, eze groupe sanguin, zontsi piya. Iyo nde namna ndo harumwa ni wanadamu. Iyo nde namna ndo harumwa ni wanadamu, sha tsi mazumbi na mazera na madinosaure. Basi rimwambiyani hata wapvulwa mbwana mbuzi na mapvurunku, wadje wadoriteza shere. Mnyezi Mngu nadjaanliye Azali yalawe, nitsaemba pvanu wandru wadjinika, ntsidjo dwamba tsika Facebook na mi na mdopvi, na mdopvi, na mdopvi. Ama, le kalima laye mdjomba uyamba ka, oya dja Farantsa, oya dja Farantsa. Mi nga mwenzangu, ola tso yadja tamba kana, tsidoka Farantsa dami naye. Yadja la baba, tsidoka ho tsirabe, tsidoka Tamatave, tsidoka. Bahi pvangu ngamwandzo nlawe Facebook, watsidjo dja, wandru tsao, ntsidjo baki dami na Facebook. Hauka ini udjo dja pvanu dja ngurongoa. Katsurongoa ho msomo hahe. Katsurongoa he maha mindji yambe izo yaona piya tarehi. Katsurongoa ya uka weyi mndru pvoko hende hunu, hende hunu ngena expérience. Wo mna mdjufumu wo, na mtsahe, para ke mumlise yalewe yalale mumtre mbingu. Sha. Erambi. Ah, tsuwo, monsieur Lwendo pvi tsuwa dja ngurongoa. Lwendo, Lwendo, Lwendo. Lwendo pvi wamba o monsieur Lwendo pvi tsuwo urenge video yahe upartage basi. Etsi pvao, wamba indro mwe étiquette. Wamba indro bo élégance. Iyo nde apparence. Ah oui, amdjo mtsengela ni mwise swala. Leo tsi balale gari, tsina uzungu wa mndru, Mnyezi Mngu nambe unono. Bahi tsi balale gari ngamdjo. Tsi bali yamba pvi, amdo eleza ye, yani pvwane nde nazungu we, e mndru. Ka, insha Allahu Taala, Mnyezi Mngu ngudjo mba unono, basi, tsikaenda hamba pvi. Tsona ele ga, tso ishiya, polisi, oh, ndjiya hunu, ndjiya hunu. Wana arrêté pvala. Ndjiya kote za bari, towe permis ruwene, towa, dja udja. Ha tartibu, kwadjafanya djeze mbesili. Zirumwao ni mkabwabwa. Sha hamba hindri. Natsodja pvala. Bonjour. Nous sommes la police, comme vous avez vu la voiture, et voici les cartes. On peut voir votre permis. C'est à vous le véhicule. Tu vois pas là, tsimwanesa. Assurance, permis, carte grise. Faites attention, puisque là, tu es dans l'autoroute, tu dois rouler ou, waneleza pvala ha tartibu, wende sawa. Ewe, we namna warongoa sawa. Désolé. Parce que là, j'étais un peu perturbé, puisque là, je viens d'arriver chez une sœur qui est un peu malade. Ha tartibu. Eze mbuzi. Wadjo ngaleke pvala kamina mba mkate, au mba bouteille ya madji pvala na tsuna, warenge wanu dje mituzi, dje ledziwa, dje, warenge wanu. Jeshi. Jeshi wadja mercenaires mdzima. Mara za timizi kume kapvatsi ya shida ya mkabili. Sha handji harenge ma président hanyu awatondo. Abu wani mfumziro ningo nimbaleze mbio mwende zanyu. Sha hanyu ndo uona. Ramba dje twaifa hari. Wala mtwangela. Kwadja pamba iru pvanu. Eka pvatsi mba dhahabu pvanu rarenga. Etele inu. Nariwe tele inu. Yelele jeshi la Komori. Halafu kapvatsi udja mba mndru mdzima pvala. Wa uno poro. Edi mndru. Unito garini ho yapvo. Dja mkabwabwa pvo yatso garini yalazwa daye ne mbasi. Lele padjima ngala ndrovi yalala ugarini basi. Ika mtsuona twabiya mada zinu. Jeshi emhemwa hayo ndo uwo wananyao wa Komori basi. Iyo nde eroli yahe le jeshi la Komori. Sha hukana. Ebana wanu watsa utenda wali mahindi pvo walo walidji walo nkazu walo wapva muone mna inu kana. Ha, ebana wanu kwatsudo liswa mba hindru. Insha Allah, j'y serai bi idhnillahi al-karim. Apvo nge lazimu iyo. Nge lazimu iyo, Wakomori walamuhe ukana nge pvanu ntsina udjuwa uka Moroni nende Mbeni, e mafura yahe ya pvasa. Nge zamba pvi mba mshahara ntiti wo mndru ukana baraka. Itso djamba pvi titi. 34 000 euros. Angu mimi nambwa mlipva 8000. Ntsudjuwa uimamu no usilamu ne dini ngiyo ndapvi yapvo kwezi watukufu. Ngamdjuwa nisanike yapvo mtukufu mwanamshe hatru Kulaider. Haizo. Wakomori namdjuhe. Namdjuhe bo Wakomori. Mdjitapiliye ukana nono. Kena ukiri wake décalage ya mishahara namna inu. Kena ukiri mlicencier wandru, au moment unga mhweziza wandru wadje. Narifanye geste sontsi piya, haina mndru ya tahamal, haina mndru ya stahamili mbapvi, haina mndru ya ke prêt risise mbapvi titi. Ngolipvwa 500,000, si hamba pvi ulipvwa 300,000, mi ngamlipvwa 10,000, nilipvwa 8000. Sha kuna udjuwa uka ngamlipvwa 10,000, djo uzipvuwe. Urenge 4000, nilipvwa 6000, wewe udjendjezize waka ulipvwa 1000, ulipvwa 1400. O uadilifu ngo ndapvi yapvo. O uaminifu ngo ndapvi yapvo. Wandru wadjihundro inu wandzo yale mba hindru ngondo hunu nda meya hunu, ola nda hula, ola nda mba ndrabo, ola nda fitina mwananya, mdilende wandru, inde mba matière de base. Eka pvanu 2030 mdinda émergence iyo. Eka pvalo mndru djo rongoza mwananya, au pvalo mndru djo ka mradi wa ili, haina mndru kotso djo ka adui wahe mwananya. Au ka iyo nde hazi i installé wao. Leo, o wananyasi waulwa wafu, harumwa avion ya kilaba. Tsimwambiyani zo, e avion ikambi, rika urongoziwa nayi, na pvala pvanu ngo ndao, kama tsonele na saidiye ntsi hangu, kama tsona fanya. Rika upvahizwa harumwa avion, bi. E fasira apvo na mwende mahafi, ko iyo ndo hawani. Rorongozwa nayi, rolatse ze koli, ro kakari wene ya hindru. Pvao walo netere, wadjudjusiza o makurunundu, kapvatsi mwenje. E yabidi ya tundo mwenje uka ngwenda technicien. Au ndira beseke pvalani, da ubina lala, riwo watatu ka utangu balo moto, wakagiza homo hudja. E avion iwida kuhatsi tsi da uikatsi marongo. Maru na jambo, wao ndo wause avion. E dalilu hindri. E wanu wamba wado hantsi pvo mtsana do pvo mtsana. E kartasi. Komori kwadjarere kartasi. E waka hawambia ka, e pisti hamba ya kentsi ja, e ya djodja ya thibitisha uka, she izo ndrabo tsimwambia ukana ya hentsi ido dele djina mwambia, yo tsi nde nina mwambia. Kadjadja, e contrôleur. Yaka ulazimu, ya resi avion autour de contrôle. Kadjadja pvahe. Mnyezi Mungu narisitiri. She muhimu si diaspora pvasa, ndo udjitapiliya. Haina mndru yambe, ngapvo gari la bombo tseli, ngapvo djema. Ngwandzo upashe la bombo, rahisi pashiya. Ngwandzo upashe le djema ndalinu. Eka upashe djema, ngodjo ka tranquille. Wanu inu ya nyumeni, ngwalipvwa ondro, yanu mapilote. Inu mbapvi za wandru mafiti, wanu kwatsina contrôle, wanu ngwalipviswa rahisi pashiya. Wanu ngwandzo uheze baada walipva hindri. 2400. Ngwandzo uheze baada inu, oyalipvi 2000. Apvashe avion ndjema. Halindro. Hawaswili lera. Zindru piya ziwaswili. Basi, eka wandru watsongeze avion ila yadanguha, kwadja sanctionnewa yapvo. Haina mndru yadjidjuwa ukana ntsina uparo djo sinyisi avion yende raha nedja kaswiri ya uka. Unere e fiche, unere ye rapport yahe vol nifanyao. E mendje ngiyo mema, kartasi tsa inu. O upepvo ye hawa ngiyo ndjema. E météo, kapvatsi cyclone, kapvatsi djau, c'est bon. Kapvatsi avion, kapvatsi bruit, kapvatsi zindru, c'est bon. Amine rapport. Ngamdjo hantsi avion yapvo hau, ngodjo wihantsi ngiyo évacué, nickel, zindru piya ngizi fonctionner, ondro kapvatsi erreur. Haya, ubali avion, e inu avion pvanu ubala ngalao. E hulala usiku hanga we makini. E pvanu huzoweya ubali avion inu. E ngodjuwe mahala wandru wayihentsi. Ya aéroport iyo. E ngodjuwa uka mtsana izo zontsi piya ke usa huzidjuwa. Basi ya unga mwendo. Sha ubali avion mbi. O waibali yao kwadji. Wakana zilera zishashi. Hadanganyiha moindre bêtise. Hastresseha. Wala ika ubidi ke wafupirizo. E yanikiwa 1000, ibidi yanikiwa 1700. O warudi wadunga pvanu, wafupirizo, o ke kwatsula wahafa, haina avion djo ka uribaliya, nambe apvasa ngaritsukosa avion direct. Au karitsurenga, ngari cancel, ngari nda, ntsina usa pvontsi, eka tsihundra avion djo ka upashiya ndjaone, mwandzo nidjuwe avion djo ka upashiya Nairobi usa Moroni. Ka mwandzo nione avion djo ka uipashiya Tana usa Moroni, mi pvanu. Eka mnitra avion ndrwadji, namsinye pvanu, kana ngamdjore, au mnike mapesa hangu. Parce que mnipvahiza harumwa avion pvanu, destination du point A vers point B, de Moroni, de Paris a Moroni hahaya. Hau de Marignane, a Moroni ha. Sha ndjamba de Marignane, o Halamani, hau Raya, hau Bandarini, hau nende na yarumwa mlima, hau ni Yegalawa. Iyo tsi niyo namba ngamwendo. Eka kamdja nwaswilishe ze points izo, mi ngamandzo nwaswilishe ze points izo. Na pvo, djuko tsongeza nwaswili, de ke tsipasha avion ndjema, de ke tsibalwa ni mapiloti wadjuwao, de ke ze conditions ngizo ndjema, eke piste ngiyo ndjema, eko waresao, ze ndrongoo ngizo, conditions ngizo réunies, yapvo wakati yo ngam programmé, vol ngiyo programmé, ala barakatillah. Sha eka tsi ndizo, alhamdulillahi rabbil alamin. Halafu ni mi ngamandzo nende, bora avion rahisi, rahisi. Calculer, calculer, ba ngwandzo wende. Izo yabidi mtsahe rahisi, nika, lemba kofia inu, mba kofia rahisi. Nenge, nda ntsoni pvo hepvo. Ngomenyo ezo marché za Komori. Eze marché za Komori unika mapesa ndapvi za ushinda nihule kofia ya hazi. Ntsutsaha kofia hazi. Mimi ntsutsaha kofia hazi. Ngamtsaho kofia za Dar es Salaam, ngamtsaho kofia Mtshela, ngamtsaho kofia Azhar. Apvasa ntsutsaha mndru, yani tarum, enda pvaye iyo, utsoka hantsa. Wandru waendo wazi kamtsu warongoza. Azali arenge zidjuba kutsopvaya na ika djafanya haja. Mina natsi, au ngamandzo nende narenge e halifia ndo kasa. Ngamandzo nirenge e halifia, au mwambe eka pvale halifia mbo kana mna haramu udjo tereke halifia inu eke kadjafanya haja rantsi. Ila za maulama, owasaya maulama tsizi wadjo ko ukasa. Ke apvo kweli ngamdjuwa madukani mbwe wandru ze kofia. Ngena wele ba ngarikazao Nigeria wena basi. Ngarikazao haina dju parisa basa Nigeria wone udjo kamba tsidja. Mtsongeza hata mndru kadjakandza hata casquette, mndru udjo pva kaduna casquette yafanya ndjema Saudia basi. Izo ndeza mbakisha ni pvanu apvasa, mndru udjo kofanya ndjema Saudia. Ezi rushuhuli za hanyu, na mwaize mishahara, ba ngwadjo ukaza, izo mndru kandza wakaze, wandru ukana baraka, izo ndizo rakandza nimwambieni. Haizo ngamtimizi nukta ya mwiso, inu nukta muhimu kwezi wa Komori. Ndo uka ngarendao o hedji. Yani, wananyasi maisilamu, Mnyezi Mngu ngudjo wasahilishiza, wende wafanye ibada idjo ukubaliwa. E apvo sha rilazimu hindri. Waridi waheza ila billet ngiyo 6000 euros, au lieu ya 4000, mwadjo heza 4500. 6000 euros, waheza 2000 euros. E billet. Basi ngamwambiyo nyi mihadji wa Komori. Ngapvo wandru wendji walo Komori, ezi agence izo ngapvo wakousa Arabie Saoudite ngo wakati ila watsahe loteli. E muhimu mwendao hedji nyi maisilamu wa Komori, ngamwendao mwafanye ibada. Ne ibada iyo, e ibada iyo, e ya mwando ndo udo swaliha kupvo msiri dju Baitillahi l-Haram, harumwa ya al-Kaaba. Iyo nde muhimu, hauka swala ndzima apvo nge ko valeur ya swala zidjana. Eka mwende Madina, ngamswaliyo Madina nge ko swala zi 50. Eka mwende hunu Palestine, Al-Quds, zi 10. Yapvo emana mwendao hedji, e hedji izo ntsu ndraru. Sha emana mwendao eze ntsu izo piya mwende mwado swali pvala. Haina wakati mdjo uswali pvala izo swala zindji. Ntsu ntsanu mdjo uswali izo swala pvoko Mngu waye. Apvo nge Mnyezi Mngu ngodjo djaaliya mfanye ibada idjo ukubaliwa, Mnyezi Mngu yamwaswilisheni ha salama eka Mngu apvendze. Wandru wamfili hawa, wambwene mapesa. Ya mwando ngandzao mforce ya ukana ze loteli mdjo uka kamtsutowa 6000 euros, mwende mwake Fumbuni, na pvale ya al-Kaaba ngiyo Mbeni. Mtsikiri bo wa Komori bo nde mndru ndo sinema namna iyo. Eze Facebook zidjana mdénoncer wandru hanu. Ngandzo ze loteli zanyu zitsike hule, ne epva hanu mdjo kanda mwado swaliya o msiri wa Masjidil Haram. Iyo nde condition ya mwando, bo wadzadze hangu, bo wababa hangu, bo wananya mwendo mwafanye hedji. E ya pvili hindri. Ngarandisa wana ndzida apvasa mdo wambiya. Bapvo ngwadjo nda udo wamlatseni we. Mdo renga mataxi tsena wandza mwendo hedji, mwenda muswali. Na muhimu ya mwando ndiyo ndo uka mdo swala pvala. Hata mdje mlawe Makka, mwende Arafa, mwende Muzdalifa, mtso mtsindze, mfanye twawafu, mtso mwende mwalale. Yapvo mfanye hedji. Mwende mwarele bwe ze ntsu ndraru. Apvo hedji msa mwifanya. Apvo nge ngarandisa wana ndzida apvasa. Nimwambiyeni ya ukana. E ya mwando, na mforce wandru wanu, heze mali wazirengao, ezo loteli zitsike hule haku no msirini. Ngandzo loteli kwa mdjo nde dahe mindu mwenda muswali muredjeyi. Monti. Mndru yatsi bada biyo hende hula, hende afanya business, hadjone mwani wade, akaka hundru mbarugo ya ulazimu yale. Mndru na organise wakati wahe, o mwindji, yake djuma uswali no soma, yandje pvala ule mba hindru yale, na iti, ya kentsi pvala yasome no swali. Yarentsi wenda djuma o mafukoni, watsoka djuma ukalia, djuwa rende zatru djida, djuwa rende djau, mwene mtsolatsa wakati hata nyo basi. Mndru tsaha, hama wanadimu, wa utowe vertige ne levushe, ka mndru ngwendo hula. Msiwaki, hama wa indi namna pvilipvili, wa ula mwa mndru. Izo zo muhimu. Uvu mwendo, udjuwe ukana ngwendo waswali, eke ngawe ne nafasi, udo fanyiya wandru wa karibu nawe wa hafa no wadjwandza wende e umra. E umra iyo, ngotsodjwenda iyo ndrongo nyangu, udjo ufanyiliya wandru wendji, eke ngawe hula. Iyo nde hedji ntiti, umra. Fanye twawafu, na ndrongo wala basi. Unwe madji ya Zamzamu, uke djuma uombe ze dua. Iyo nge lazimu iyo bo Wakomori. Mndru atsende hula, wakama wele le sélection, mimi ngamdjo baki ofuko nda mi na Benzema, mimi ngamdjo baki nda mi na Neymar, mimi ngamdjo baki nda mi na ndopvi, rikentsi rudo hadisi, basi, utsoka ntsi pvala, unde wa ule, tsi unu kantu, tsi ulu djawa mna huzi, anna sukume. Bo mwendza sho, bo, ola nguzo wale mbaba, bo le dhahabu, enu dai pvinu. Utsoka hula, utsoka hama pvala, we mndru wenda Dubai, au Turquie, wanu ngamwendo mafanye ibada. Ngamwendo mafanye ibada, nge bidi mfanye ze ndrongo pvoko ndo za lazimu. Apvo nge tsikahandza, mdomba dua uka Mnyezi Mungu naruwafikishe, insha Allah, rende rafanye ibada yinu namna pvoko ndo ya lazimu. Yadjaaliye hedji ridjo wifanya ike حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا. Hedji idjo ukubaliwa, na madhambi yadjo upvangulwa, na mwendo pvo ikayao mlatso wakati pvoko, Mnyezi Mungu djo shukuriya pvo rabuje renda radjibu ye appel ya ripara ukana وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. لبيك اللهم لك لبيك. Wewe nde watsongeza radja pvanu, sha mi ndjaka udja pvanu, we fanye dje mbaba yambiya fundi wangu ya uka. Lambiza raka bwende ratsahe halifiya. Eba ndini djo kaenda djidare nde ratsahe halifiya. Ha, ele fidjo la hindri bo mbaba. Hayi. Fidjo la hindri. Isho nde shalipvia hunu. Indini? Isho nde shalipvia hunu. Ha, eba no mshanga, eka mdjamba mndru atsilwa madabu. Ntsina ndrongo za mila na ntsina suzifanya, eka tsi nde mna kofia inu basi. Apvo nge isho nde shalipvia hunu, ntsina umwambia ni ndrabo ba ngami Maka, yani ba hunu nde kofia inu, nde halifiya. Hauka ele dzina langu ngilo kapvo mtsopara fahari basi. Na pvanu ya dati fanya piya tsendo hedji, ama tudo paro alhadji sa, ta, fahari ni unganye iyo piya. Onde wafe hula uke kundu hindru kabala udanganya e ibada yaho hapvapva. Mi ngamfanyo maulida, mi ngampiho maele, ba ngamandzo nifanye maulida, mi ngamfanyo djau. Haina wakati mndru amba dua, mndru amba, اللهم طهر قلوبنا من النفاق. Nguna ritowe unafiki. Wamze dje? Ta, ko ila ta. Ama sikina uzani ngware ndendro. Ula unafiki wa shonga na iyo nde matière de base ilo no wa Komori. Mashallah, wow. Tiye rafisanti, tiye djau, tiye djau. Tsenda tsoka zile pavwani tina tabasi. Na bala wada, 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 fubari ya waka umsifu. Nde matière ya Komori. Ba, bismillah, mashallah. We bala vahindi nele sivya la bure. Bo we wichi wona, bo we la djau, bo we la djau. Iyo Mkomori. Haina Mkomori ya swali, tsoka lazima, اللهم طهر قلبي من النفاق. Nguna niraha tsomo hangu na unafiki. وأعمالي من الرياء, yantole pvahwa harumwa ze amali zahangu. وألسنتي، أو ألسنتنا من الكذب, yaritowe harumwa ze ndimi zahatru na ndrabo. وأعين لنا من الخيانة. Se ritawe harumwa ndrongo za ukhini uniko amana, tufanye ndrongo tsodo ndizo. Na rikera dhiri dombe dua inu daima, ba Mkomori na pvapva, Mkomori mnafiki. Tsona mwananyo, masikini na hozwani ye, na bala mbwade ndendro. Ikada michao. Apvo nge, na ridombe dua inu daima ka اللهم طهر قلوبنا من النفاق. Nguna ritowe harumwa emiyo yahatru na unafiki. Ya irahatse ripvatsike unafiki harumwa eze niya zahatru. Ke mwanama Muhammad El Alfusadi balo, mi pvitsandza nikendi nila, masikini yo mo. Hayi, bala ola vantara, bala ola djau, bala ola tsukada, bala ola mimi no mtru, bala mimi no, ola tsilo kada. Bala ngutso tabiha baada wetsinda, wetsido wa undana ne mbano ko ile. Abala ikadji, bala ola ngutso, bala ola djau, djau, bala djau, djau. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. Yaritowe na pvapva. Kutsina hindru kwandzo ufanye pvapva. Eke ngaona verwa utratere da ule pva kofia inu uretsi utsere ukaze le pva wala ukana ngozo ukaze kofia ziume ngomine. Ba, be mapesa ntiti uya undru daho. Yapvo ngotsuka uihiba, hau wende warende twabia za tulazimu, nge ukaze ila kofia. Fanya djo wazade, watsone dhahabu, watsola pesa pvala kudori wakaze. Hau mndru ariye mwende djazale, ituka ndi mndru afanye mbapvi yadjo ushinda. Eke mndru aisamba ngodo hedja, apvo ngulatso nvu, ngulatso wakati, ngulatso mali. Apvo ibada hama ndiyo ndo walatse nvu na wakati na mali, ngandzo mndru aifanye ha ikhlas. Tsi mpaka ndo walahe wandru, tsi mpaka ufanye maulida, tsi mpaka wandru pia wadjoka ngodo hedji. Inu farudhi. Pvira Farantsa wandru waabudu Mnyezi Mngu dje zawo. Yapvo utowa pvapva. Sha eka ufanya ndrongo za pvapva, yapvo iyo isa imenye ibada kaidja kubaliwa kwamba, وما أمروا. Mdja amrishiwa, ukana eka tsi ukana abudu Mnyezi Mngu, kamdja amrishiwa mwabudu Mngu eka tsi ha ikhlas. إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, ha ikhlas. Eza bari ulo pvanu wadjo enda pvala ulo wabudu Mnyezi Mngu watsike udjo zidjuwa udje zaho. Sha ngwazo, Alhadj, tsende hedji kado mfukare. Tsa alifu msiri nende nafanya. Pvanu haina usiku mi ufunga tsobu ya twawo. Haina usiku mi utsoma twawo. Haina usiku mi utsoma twawo. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. O wandru wabaliya o wandru. Utsibaliye mndru ba ngudjo enda na ufanyiye hedji. Wende wadaza walala, wangamiza wandru hedji, wapviri wende zawo. Wanu ngariwonao, ngaridjuwao. Ngodjo shinda urelebwe. Amdjo shinda. Kuna ushinda? Nike motro ba ungena nvu, we uka ungena nvu yenda relebwe, eka kudjara, amwadi yapvo, emapesa yatolwa, engudjo hundra ze fadhila, sha maudu tsoke maudu udjo lipva. Sha bo mndru mbaye waledjeya, utsodjo shinda zingara ilebwe, utsodjo shinda waza utsambe. Kapvya na ule ilebwe ba mi no djuwa shiarabu. Ndo wada se ulale. Ati sa tsi relebwe, urenge mapesa ndo wende zaho. Urenge mapesa ndo wende zaho. Wale watrao. Koko ndo watrao. Wende wambaliya. Ehumgide ndo, ehumweneseza lazimu. Haina udjo trawa na kentsi harumwa kwen kadha. Haina udjo trawa na onese ndi nini, Juzurul Qamar. Juzurul Qamar, umu inde adresse iliyo. Juzurul Qamar, ayi, Juzurul Qamar nda inu. Yapvo tsi hale yapvo ngaridjo utelefone numéro o wandru. Na mordonne ndro, na mnike formation ndjema o wandru. Mtsende hula basi mkama kamtsuona nda sha mwandzo. Mndru dja urenga harumwa agence hangu, mndru dja urenga harumwa agence hangu. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Apvo nge Mnyezi Mngu ngodjo djaaliya o wandru wandzishiwa wendo hedji unu mwaha, wendo wafanya ibada idjo kubaliwa, wapvangulwe madhambi yahawo ne yahatru. Ike o wakati uwo Mnyezi Mngu ngudjo shukuriya o wandru wawo pvo warantsi wadjibu, uka لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Halafu sisi ratsuhendo hedji, au ritsuhenda, ridjo amba Mnyezi Mngu nadjaaliye afanye ibada idjo kubaliwa. Mnyezi Mngu nadjaaliye afanye ibada idjo kubaliwa. Wakomori na warentsi tapala, tsiparona, tsika ila besela wendo Misri tsika wendo hedji, bahi tsambiya mndru kana, أنت عايز حاجة من هناك؟ Mwandzo marugo ya hula amba la, مش عايز حاجة. عايزك إن أنت تدعو لي. Wallahi, wandru wendza akili. E mndru nibelle kanzu, mndru nibelle mabwibwi yanu, wako mndru fikiri nge wazi. Mndru nibelle mabwibwi yala, wako aiketi pva shamasi. Mndru kazo done ya hunu piya, ike hama file. Mndru nibelle ya chau, yala ziko usere mndru swafi. Mndru nibelle ya badji yotsambwa ze tadjisi, he, yane ziba iti madjaya, kilaba. We unandza, o wendza akili wamba, we unandza, ngodjo neshele, mndru amba dua ka Mnyezi Mngu nanipve unono, ba ngami mwade. Omba Mnyezi Mngu yanoko, we ba ngami na twabiya mbi, ngami mlevi, mfiro, ngamhibo, ngamfanyo djau. O wendru wendza akili, ohambiya wandru hedji ya ukana, utsinibelle hindru eka kweli ngonandzo, emba hindru djo nibelle, ndeke unobelle ya dua pvahanu pvala, Mnyezi Mngu yanipve unono, yanihifadhwi, yanitoze mbwade nilo nizo, yahifadhwi wanaziwa na wanu. Iyo nde mara ngonandzo unobelle eka kweli, we unandza. Rebelle ni bombo la kandu, kwa ina mahala ngilo, nibelle kofia, nibelle djau, nibelle djau. Kumwambiya hobelle ya dua, eze problème ulo nizo Mnyezi Mngu yazitowa. Wao ndo wendza akili lwa kwambiya namna iyo, basi. Wakati nakawenda, ha. Ngutsuka ni mudi ya dja, ngutsuka mzinga mani. Ashe. Ndutsono bela dua ke wende iyo basi, ina mara ngondo mbeo. Amana. Unsalimie Mtrume swallallahu alayhi wasallam basi. Ambe rimsalimu. Mnyezi Mngu yadjaaliya rimwone. Ke pvadzima, ndutso kiyama rindje mbepvoni ke Mngu apvendze. Ha? بلغوا تحياتي، بلغوا السلام إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Asi wakati ulo Madina pvala. Wandjiya harumwa. اللهم صل على سيدنا محمد. Tsamba wema nihwambiye, tsinike ze salamu zahe maisilamu nihwerezo. اللهم قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة, huwanike risala, hupvehe amana. Halafu, wanazidjana, namfikiri, namwende Turki, namwende Lisboni, namwende Milan, namwende ipi ya New York, Washington, London, namwende mazungule iho hata, ike msamrende hemala, abade bagau kamtsushinda. Mama ntsonende idjaba. Mwende hula, mwende hata mke kamdjika pvala wandru ngwa warafa, ngwa umina. Emana mndru na mapesa mtso utru hamwenda hindri. Sha ndelo, ngamwendo Dubai. Utru kamwenda mami henda Maurice, miandza nende Seychelles. Ngamwenda oze ntsi za kile mengu pia. Kutswendo hedji, ngenda umra pvo. Umra, wo mna 500 euros. Ode yapvo ndo wa ubedi wa uone mahala Mnyezi Mungu yatrende yasisa pvo, pvandru djumwa ntsi handani. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Inde le daho la mwando la samanu. هدى للعالمين. فيه آيات مقام إبراهيم. Ngapvo zi alama, ngapvo za heze, ngapvo za Ibrahim alayhi salam. ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Utsodjuha eze ntsi za kile mengoni wende pia. Pvanu wadjo hundra fadhila, pvanu imani yadjo redjei, pvanu wadjo enda waone madji ya Zamzamu, ya utowe ze mbwade, ya djandie djerike na mori yaone maudu tswa kiyama. Madji pvo keke uyano kuna ukana nyora tsena, uke hama kutsuhuona. Eza abi, pvanu hama si wandru waikayao, emala ranguhwa, ube alkamba dingu. Eze mbio zaho ngotsonde ze ntsi pia, mwendo Turki leo, ngamwendo Dubai, ngamwendo Milan, ngamwendo Londres, ngamwendo New York, ngamwendo sha. Ntswandza nivumulwa Makkatal Mukarrama na Madinatil Munawwara, mahala nipvoko ngamdjo hundra fadhila, mahala nipvoko ngamdjo ghufiriliwa, mahala nipvoko ngamdjo hundra unono, mahala nipvoko ngamdjo omba dua Mnyezi Mungu yahifadhwi wanaziwana, yaritaze nezi ajali, yaripve unono, yarisamihe yapvira, rema huu, rema titi, reya pvenu ha reya tsatsaya, rayo ridjuwa, rayo ritsoudjuwa. Ikapvo nuko ndjema madiso. Nge, Mnyezi Mungu nadjaanliye, yarisahilishe, yarandzishiye. Wandru ndo wamba daima uka, اللهم اكتب لي زيارة بيت الله الحرام. Mungu narandzishiye, yarisaidiye, rendo mahalani hunu. Ngapvo wandru walona mali hata kwatsuhenda. Ngapvo wandru walona nafasi hata kwatsuhenda. Ngapvo wandru walona nvuu hata kwatsuhenda. Apvo nge eka Mnyezi Mungu ahusahilisha. Apvo amna riyana wakati. Ziya, urenge mwezi wende wahedji. Pvanu ngamdjo hedji, izo ntsu ndraru, owindji ntsu ntsanu. Sha pvala mndru ngwendo oze ntsu zila, ili yende yadoswali daima. Sha pvanu eka kutsina nafasi ho wana he hazi, ngodjo urenga une semaine ou deux semaines, ehedji uifanye, pvatsina hata problème. Narike radhi si wa Komori, ba pvanu si wananya shetwani. Enamna ritafanyiwa mapesa, mia nalweze mwana mshe wangu, mia nalweze mdjomba. Mndru ngena liste. Ye mwana mshe wangu, mdjomba wangu, mbaba, ndo mia nalweze wataka, mseno ko. Apvasa ntsina zo renda. Mwana nende hedji ndingo sibo. Nafanya umra. Amna ifanye tsena, ngamrudi nifanye hapvawa. Ena mprépare be mia mtsuka zandja nende hedji. Apvo namnitsashe wandru wa baba. Ende pvia mwambiani keke mndru ngodo hedji mndru ndo pama ele no lalika no mababa na wandru madjomba na wedja. Ezi ndo pvamwambiani. Ende pvia mwambiani keke mndru ngodo hedji mndru ila ni shughuli mengu pia wazidjo keke mndru ngodo hedji. Ezi ndo pvamwambiani. Ngawe Farantsa, andi we pia nende hula, wandru kandza rifanye maele, ne maulida, apvo eka ngamdjo kandza wandru wadje yapvo, wadje wafanye dja, wandru pia wadjuwe. Ibada, inu ibada ya ikhlas, na khaufu na takwa. Inu ibada ya ikhlas, na khaufu na takwa, intsi wakana mndru eda ndo djuliza wandru, wanu kutsonda wapve maele na mtamiyo. Pvire mahala uliyo usahilishe wende wakenda una wazungu warufu, warabu warufu. Nde pvala uliyo walele ufanye ibada ho, Mnyezi Mungu basi. Ula kutswenda harumwa championnat, kutswenda harumwa tournoi ya ukana Komori ngarendo unu na djau djau. Dawe na hareka mshe, bora wende wahedji ufanye ibada. Wala Mungu adjala kuna ukalia, sha ngo dawe na wandru, "Assalamu alaikum, kaifa alhal?" "Alhamdulillah, hajja mabrura." Basi. Ukentsi usome Qur'ani hata, uswali hata, usome hata basi. Utawe udje zaho. Mnyezi Mungu nadjaanliye ibada. Tsiparo kala mi na mndru hedji, wallah billah. Bali wandru ngwenda harumwa studio pvala. Wa mndru Mitsamihuli, mndru muhozi ya Mitsamihuli. Kale, namdjere ndira fanya pesa mafoto studio. Aba, mafoto yende. Dje ndo nisa, "Tsi la hedji, tsi la hedji, tsi la hedji. Bibi Alhadj." Aba, ishe zili shani pia, wani chaka dja fanya mafoto. Djani hedji, Mnyezi Mungu nanikubalie hedji yangu basi. Allah. Handa bala mapesa ya koko hahe. Wendo hedji, ola koko ya mdzadze hahe. Yatawo. Mnyezi Mungu adjaanliya watsuka mndru enda yarondo. Ngamu imagine mndru yalatsa mapesa Arabie Saoudite ile tengo lapi. Yaoneha. Ntsore ila ikhlas yatsuka ndiyo. Hamba ntsela harumwa studio tsisa foto. Mtsika udjani hedji nende zangu. Kena na duto wapvapvo. Kana mi nde nafanya hedji, mi nde nafanya dja, mi nde nafanya dja. Haizo watukufu. Muhimu wahe mahadisi ya lelo. Na riontso unafiki si wa Komori. Kamdru ono ndrongo zendo na iya betsi djao. E atwiri ya maulida ila ndo wamba ngwendo waswifu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Zila kazirendwa. Mndru ngusomo nayi na mumziye. Ngusomo nayi na mwambiye kana we kudjirantsi. Andreka udjari swifu Mtrume, sha karadja udjari lapviza Mtrume bo. Motsi. اللهم صل وسلم وبارك على محمد. Eza pvili. Watsike mndru adja atowa shonga bo wa Komori, na mdaze be ze ndrongo ngizo ndjema, nganyina mwenje, nganyina msomo, nganyina madji, nganyina lapitali, nganyina mahakama, nganyina dima, nganyina pare ndjema, nganyina ze hazi. Apvo nge mndru atsikira adja atowa shonga, uka ngamwandzo mwende mwafanye djao, eze mafura nga yasihi, eze ndrongo piya ngizo ndjema pvontsi dju yapvo na mdaze mlale. Ba mi ngamombo Mungu, he masihu yanu, Mnyezi Mungu nadjaaliye Azali yaendjeze ze ndrongo yamrenda unizo, yamtsidjinini, yamtapwanyanyi, wakati yo mdje mlamwe. Pvanu ngami pvanu ngami na maha miraru ngamtsora wa pvanu na umwambiyani na mdjuhe ba ngarifao. Uwamwambiyani ndrabo, uwamhadayani, uwamdedeni sinema. Mkauwa ngamurilapiza, ngamdono malaba, mabasi wa kaidi, owasaya. Fakharu la doto wana darasa wema, wana kiso, badilika udjiviwa. Wana kiso wasiri, na indrini, tso ya tso djandje siasa basi. Emana tso dja siasa indri mna ulili wa mwanama, na funguwe mwanama, mwanama tolo hazine, ritsona madji, ritsona mwenje, ritsona msomo, ritsona unono, sha, emi mwe émergence, émergence. Lelo mdja mredwa sinema ya ukana, ifo essence ihe, nezi, ulemengu piya, kamtsona kapoteni, uwede uko unika wandru gazi ne essence na izo piya. Ok, rikubali. Na mweze essence. Wakati wandru wawahao, nyika mwaha, wakati wandru walimao, nyika mlime, wakati wandru wanika wandru madji, nyika mnika wandru madji, wakati wandru wanika wandru mwenje, wakize lapitali, mahakama na izo piya. Nyika mfanya hama ndo ulemengu, sha ho dhuru, ho taabisha, ho ulaba, ngamfanyao hama ndo ulemengu, ka zindru ziyo yanariheze. Ngo wakati wandru kohweze mishahara, ngo wakati wandru waendjeza weze retraite, ngo wakati wandru wacréer ze emploi, ngo wakati wandru wahao ze lapitali, ngo wakati wandru walipvao mishahara meme mafundi ne, ewe nyi ukanda hu bo wendza shonga. Eyo nyi ukanda hu. Rabbuna yustur. Apvo nge apvo na mtsobaki. Emazofera na warengwa waidi yapvo, ndo wanikwa bangi wavure, wambe, nariziye madamanyo ba kweli kesi muhimu. Na mdjuwe mdai, mkeka mdai, nganyina hakiba, nganyina malaba tsayo, yadjuka urenge za mviyo za mabombo, wapashe wadje wado mlisani, no mnosani, pvanyu mdoreme ya ulo yapvo, yerenge mapesa. Emalaba yao, ngwadjuka udjuwa, wadje warenge ze mali, mitsi pva iza kontineri tsanu, emapesa ya ze kontineri ndo pvi urengo, habari. Emalaba yao, wadjuka hudja, emidji yahao, odo wayiwa hao, odo wafanye zoro zonse, wadjuka hudja wafanye mashuhuli, emapesa yahe meri, emapesa urenge meri ndo, Asumani Mkabwabwa daye ne mndrumshe. Izo, wodo ulaba wahe diaspora inu. Ze kontineri hola duwani, ze biye piya Asumani arenge. Wasoma wado wamba ngwado wafanya ada, Asumani hahantsi wedzi hama ndayo midjini, harima préfet, harima indrini, warenge ze mali wado mbeshe ya tsena. Na apvo habuliya mbuzi na magana, nga mlapiza kana, nyinyi mabweze nyi diaspora, nyinyi malaba nyi diaspora, nyinyi mahosamishana nyi diaspora. Ngamwe nyi wandru mdo na akili. Basi kanda mi Mnyezi Mungu nadjaanliye Asumani Azali ya mtahanini, rahana we ya mtahanini, dja ubuwa tahaniwa, wakati yode mdjo ulamha, wakati ngamdjamba, Fakhari zinu akauzamba uka, oyamba un jeune un emploi, omwiso wapasa un jeune prison, au un jeune nguviolewa, au un jeune nguremwa bali ya ulo yafe. Sha, émergence tsi yo, mndru atsi bouger, au baba ndi mnikane miadi. Ah, namlale apvo msiuhe, yo, apvo wane namna ino kama namlaze mlale ba 2030, ngamdjo ukandro 2030, ngamdjo do. Halafu wala wadjufumu, wananyasi wapvulwe zitswa, watsudai. Pvanu izo kofia izo ngezimenyao. Enda mbi Azali yaheze mishahara, ba ngaridjo kaze kofia, ke kadja, karidjo kaza ina kofia, ridjo kahandza. Aridjo kaza ze kofia, ridjo kahandza, reka rali 10, reka rali 5, mtsuta kofia. Nge mndru nadje adjambe ngudjo, adjali kendja mtashono ndi, mdje adjambe kana, nge tupwe kofia iyo, utsiuze kofia iyo. Mtsuta kofia hazi, ngamina kofia za hazi, bese za timizi sita. Mtsuta kofia za hazi mimi, ngamkazo kofia za Shini, au za Hong Kong, au za Nairobi, au za titi na ubi, mtsuta kofia. Eke mwado sagiri tsena. Ngamdjo kaza kofia wika yao, ngamno, inu, anu inu, emana bo komiti kaza ko, mi kandza mamangu ya iwone. Uka etsu amba idala tseshe kombe sha sha isho. Sha wide mna kofia niko umwandza, amge yapo. Na mbaki mdwede si wadjeze télécommande. Na mbaki mdwede si wadjeze télécommande. Sha ngamdjofanya izo ndjo kahandza he mapesa hangu. Wandzo ede ya biye ya site himila, nede ya bo wandru wazade ukana, parce que mzade tsena udjo kaza plaque d'or, na mtsoti ya dhahabu ya kweli, na mdjeru wone inu wakaza, na mdjeru wone dja. Inde za ndrabo, zinde za la chapelle, zinde za Sasa mdje mtsondo ma problème, na ina rimuguli wa ziyu 10, enda ule kofia ziyu 40, kamtsona kwa mndru mwendza shonga. Ena ringu, kutsuna ba indru ya hula. Ngolipva zihwi zirandaru au zihwi 10, ondo atre mwana yadolipva likoli ya zihwi 20, udjo belela diplôme na mna mwana. E mndru waikayao, ngulipva zihwi 20, hende atriya mwana likoli ya zihwi 12. Aduda mwadjiri ya nyumba Moroni, kana ubelela bac bahi, udjo belela bac na wana ziwana. Tena tsainu. Ndjabala bac basi. Ike hama de mndru yaka mwade yalala. Docteur amba, kengo lalo do buliye mba hawa idje enko wane manya hurwa djo ulawa. Sha utsi tsoka rumwele djo tontufu. Habu wapvala lala si uhata, djuwa kadjaona frigo, kadjaona e télé, kadjaona mba hindru dahoni. Adjuwa ndo wa docteur. Ah, enko yenzayo. Amba re nkowa, re frigo, re congélateur piya zo nzazo. Ndjambiya uka kamwandzo nilatse zinu zilo dahoni, tsapvo kamwandzo nkowa ne manya hura ele zayo. Udja untsongeza zele zazo piya, ina maindru nakaniyo. Wenge wa Komori. Mndru natsifanye baya, na mndru azibe zirungo ngizo ndjema, mndru tsifari mdjufumu wa yake Facebook ya dora u. Wallahi billahi kamwandzo nilawa Facebook. Wallahi kamwandzo nilawa Facebook, ndeza ye mdjomba mduniani. Yamba ka mwenzangu, yatsodjamba tsika Farantsa dami naye. Bahi ngamwandzo nilawa Facebook, ntsudja tsamba mna mdjufumu mu mda ubini, ne mna mpatufu mda ubini, ne mna mlahitima mu mda ubini, watsidja udja wamba, wo tsi doka Facebook dami naye. Tsiono faro mpango wahaye, tsibuliya wala tsiono mdobi. Mtswandza ndovu bulo katika dami na wandru tsao Facebook. Besa mtru kantsi ndo angaliye maulama, o mafundi watru wasoma walo pvanu wambao. Salam tukum. Haizo watukufu. Ngamdjwenda na ukaza, nimwambiyeni ukana, eka ndami na mdaze mlale, ne eka ndami Azali na mtafani na ne madji na izo piya na zihese. Ba nyi nde mwahamba. Nyi nde mwahamba. Onge, wandru ukana baraka. Na mwende mwambiye o wandru wako mdjini hula ba wanu kwatsusubutu udjivumbuwa. Kwatsusubutu udjivumbuwa. Uka inde namna maulida yako usomwa, inde namna maulida yako usomwa, sha tsi nde yahe mwendza shonga ola, yaka usoma, na mwishiliye mna ntsu iro eri swaliye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Wakati iyo, djeri mlaheni, wandru ukana baraka. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وطهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية. إرهاص لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتبى. Inu, owendji kwatsidjuwa وطهر عند ولادته. وهذا سلك اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. الله، الله. واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية. ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف. الله، الله. واسمه المغيرة الذي ينبع ارتقاء العليا. ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه، سمي. قصي كقصرك في بلاد قضاعة القصية. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. اللهم صل وسلم عليه. ابن كلاب. الله. واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر. الله، الله. واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية. Zingina uhifadhi. وما فوقه كلابي كما جنح إليه الكثير وارتضاه. الله، الله. اللهم صل وسلم عليه. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس. الله. وهو أول من أهدى البدن إلى الرحال الحرمية. وسمع في سوقه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. اللهم صل. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. محمد مغني. الله، الله. نظمت فرائده بنان السنة السنية. صلى الله عليه. اللهم صل وسلم عليه. أهلا يا إلى الحسن. إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشهر وأبى. Allah. Anu ngamwandzo mdji ula ne bwana ula yakausome maulida ya waishiye pvanu. إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه منتهاه. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية. وكيف لا، وكيف لا، والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقاه. اللهم صل. نسب تحسب العلا الله، اللهم صل وسلم عليه. نجومها الجوزاء. اللهم صل وسلم. حبذا عقد سؤدد وفخار. أنت فيه اليتيمة العصماء. الله، الله. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أورد زين العراق وارده. اللهم صل وسلم عليه. أمجاد صونا لاسمه. رب الصفا حفل صبح عالي من آدم وإلى أهله وأمه. صلاة سرور. عبد المطلب عبد الله. الله، الله. Inde namna maulida ya kusoma. Eka mndru katsudjuwa, mndru utsaha yadjuwe, sha kena ukiri mwanadamu isilamu, hauka ngapvo ndrongoo mbili zaho wazee wanu pvanu. Swa, eze sachet kazidjandra zanyisilwa, nde mana watsudjuha watrawa, swa kwadjaka uyeleweza kahambwa, halafu wadjihundru, ukana narishukuru ribaki pvanu, ba pvanu tsidji ngarendao dje, ba tsidji ridjadje. Inde mana ya wandru wanu wabaki harumwa e maulida yanu, sha wani kaulazimu ike hata wadjo ishiyo mwandoni wadjo watrawa. ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. Releji, ro ufilme, ro wapvesheleyao, ro wandzo ya mwongoze, katsuda za mwongoziwa. لسلوك سبل الواضحة الجبالية. وحفظا من الغوايات في الحطاة حطايا والخطى. وانشروا من قصة المولد النبوي برود حسانا عبقريا. ناظما من النسب. Onogonda ruma. Unda ntsanu, harumwa e maulida yale. E ufilme, ngoni ngoni, ndjaparo namna ya filme, wandru yandise malingo. Hama ye hadjuwa kana wogoda sise msendje, yapvo na yetawo, montsi. Hauka katsidjwamba eza bara koni filme, montsi. Eleji, ama mndru pvoko kadjaka ulwa unwa nkubu, mbili. Katsuda za yaongoziwa. Owapvesheleya, kwatsushindo pvesheleya hantseho. Owasaya mese pvale zisashe kazidjatola nde mana watsu wamba nedjuhe netawe. Ewandzo yaone nguka uhodja uyapveshe yatsatsaze, ahundru wale kamera nge mlinda uhula wadjo kandza watsehe. Omwongozo kaire wandzo yaongoziwa rane yamba ngongozo mndru. Yala maulida ya usafihi. Ndo ndo pvo mtrume Mnyezi Mngu yamtukuza, yatsuka ulinda ike wandru waka udja wadje wambe ngwamtukuza wanu wa. Weshi aridi shibishiya. Apvo tsoyi yala ndo dingoni. Na mwangalie yala ndo dingoni ho, katsushindo pveshele. ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستنجد به هداية لسلوك سبل الواضحة الجبالية. وحفظا من الغواية. Ya, yamba, bo kusoma na yapvo, bo. Ushe bwana amba, bo kusoma na yapvo. لسلوك سبل الواضحة الجبالية. Shi. وحفظا من الغوايات في الحطاة حطايا والخطى. وانشروا من قصة المولد النبوي برود حسانا عبقريا. ناظما من النسب بش بش. ناظما من النسب. Aba, bish, bish. حسانا عبقريا. ناظما من النسب بش بش. ناظما من النسب شريف العدة التراث. Ya, ya, ya. Djotore ya mlwa ba bila ya djoshili, e maulida yanu, yake kashindwa nitse. وانشروا من كسوة المولد النبوي برود حسانا عبقريا. ناظما من النسب شريف العقد التراث اسم السماعات جلوه بحلو طلاه. وأستعين. Pvanu inu wandru kwadja pvesheleya, walemewa, halafu harariamba, rariye wele wastainu. Aya. حسانا عبقريا. ناظما من النسب شريف العقد التراث اسم السماعات بحلو طلاه. Kapvatsi ya pvesheleyao. Kapvatsi ya sallallahu alayhi. Wapvasa apvo, bishi, bishi, samao, salama, tora, waziya. Kapvatsi yamba sallallahu alayhi, au Allahumma salli sallim alayhi, harari yamba kana, wastainu. شريف العقد التراث اسم السماعات جلوه بحلو طلاه. وأستعينه بحول المواهب. Pvanu, wadjo mbegeze tsena hamdja kummenyeleya. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية. Hamdja mmenyeleya tsena. شريف العقد التراث اسم السماعات جلوه بحلو طلاه. وأستعينه بحول المواهب وقوته القوية. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. Halafu pvanu, owandru. Enge waka rikana ntsi tundwao, ro wako maulidani, emndru yafanya ndrongoo za manani pvala nde yaka ufilme. Au ka uwede yatrawe ya ajali yendo dingoni. Sha lelo, ngari unika ntiri ya maulida, ele dji laho ngilo djema. We udjua usoma, we mnashioni. Apvo kapvatsi tabu. Eke uwo ndo uwe wamba pvanu pvadaza mndru yahongoze. Sha ngawe na djibi, kutsina mahadhwi, kutsudjua usoma, kutsudaza waongoziwa. Sha pvo hata wandzo ngondjo umdanganyisize tsena. Ngotowa makauli ya bishibishi na sama urari yangu yendo pvatsina hata. Ya udaza wishiliye pvo ulinde wandru uke amado psoni. Kariya, udorenge mbapvi lapvo. Sha uranganya piya. E ufilme hadja kutso filme malingo. Kapvatsi wandru wadjuwa amba kana na mziye uwo. Ba uwo mbe si kadja paro enda shioni. Uwo mbe si tsi mkomori. Uwo mbe si kadja paro shinda radio. Mbe si kadja paro enda maulidani. Ezi ntwabiya nda zipvi zinu hawa wandru, nkantsi piya ngamwishiliyao, ntsudjuwa za bari mtsodjuwa mwatrawa, au mbe si pvale zisa sheke ziyanda za shiliya mwiso ba mbe se, kairi zinu ana zindrwadji, wandru watotse hapvo watoweze hamu. ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. اللهم صل وسلم عليه. وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجبالية. وحفظا من الغوايات في الحطوات حطوايا والحطاة. وانشروا من كسوة المولد النبوي برود حسانا عبقريا. ناظما من النسب شريف العقد التراث اسم السماعات بحلو طلاه. وأستعينه بحول المواهب. الحمد لله رب العالمين. Wenge, أسأل الله العظيم سبحانه وتعالى أن يحفظنا جميعا، وأن يتقبل دعاءنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. Mwenyezi Mungu nadjaanliye owandru walo mfungeni yawatowe, owalo harumwa dhuluma Mwenyezi Mungu yawanusuru, owandru wahibe dhahabu ya wandru wairedjeze, owahafa Mungu yawarehemu, owalo wawade Mungu yawape unoneke, Mungu wapvendze, yatowe unafiki, yatowe ze ndrabo, yatowe ze dhuluma. Enu randzizo kheri Mungu yamnike rere, enu randzizo shari Mungu namredjeze sho. Yadjaanliye Wakomori wadjuwe euwandzo ne uwayengo. Waone za kheri wazidunge, waone za shari wazitawe, eka Mungu apvendze. Eulo na ndrongo ndziro zimtaabisha Mwenyezi Mungu yazisahilishe, eka Mungu apvendze. Eni yarosheya mndru ha shari shitso mredjeyi. Haina mndru yarosheya mndru ha shari ne shitso mredjeyi. Mwenyezi Mungu nadjaanliye wandru walo harumwa souffrance ya bwade, yawasulaje ha unono na nvu, bi idhnillahi lkarim. Mtira ntsi ze dua ba haina djaanliwa ya wambe dua na nele djawabu ngudjonikiwa. Mwenyezi Mungu nadjaanliye emihadji yendao, Mwenyezi Mungu yawafikishe, yawaswilishe, wende wafanye ibada idjo kubaliwa, na dua zidjo kubaliwa, na madhambi yadjo kupvangulwa raho rasi sontsi pia, eka Mungu apvendze. Yadjaanliye haina ndrongo za kheri rizitsahao yarisahilishe zo, haina ndrongo za shari randzo rikulazo Mwenyezi Mungu naziredjeze, owandru wakodo wazifanya, yahifadhwi wanaziwana, yawadunze ndziya ndjema, yawasome zidjo uwafai, yalipve ndro owarizaya, yabarikishe, yasitiri wandru wahatru na wanashe wahatru, eka Mungu apvendze, yalipve kheri o mazimedji watru ne mavalahi watru, yatowe ze fikira mbi no unafiki ne ze niya mbi ne ze mbwade za rohoni. Yadje yaridjaanliye rike pvwadzima na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ne maswahaba ne marenda zema ne mashuhada, في جنته ودار إقامته ومستقر رحمته، إنه نعم المولى ونعم النصير. اللهم ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. فهذا الدعاء ومنك الإجابة بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mwenyezi Mungu ngudjo djaanliya rihundrane na uzade wa uke madhwalimu wahe ntsi yahatru. Mwenyezi Mungu hawarishishiyao, yarereshe, yaripveshe wandru wa kheri, wadjo uona haya, wadjo ukana maarifa, eka Mungu apvendze. Apvo bahati ndjema, inshallah. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.